Ko te pūtake o tētahi hui nui i tū i te rangi nei ki te marae o Waiohau ki te rohe pōtae o Tūhoe, ko te ārai atu i ngā tūkino o te ao ki a Papatūānuku rāua ko Ranginui. Koia te huihuinga tuatahi mō ngā kaiwhakaora puta noa i te ao. 11 te rā, 11 te marama, 11 te tau, 11 meneti whai ake i te 11 karaka te wā. I puta mai anō ēnei kōrero mai i ō tātou tīpuna o tuawhakarere, a Ngā Pōtiki, ngā uri a Māui, ka hoki atu ki a rātou, te hauhau i te maunga rongo. He rā tino niwha ki ngā kaiwhakaora o te ao, kua huihui mai nei mō te wā tuatahi i raro i te karanga a te Tāpenekara o te iwi, te whare rongoa o Waiohau, Ngāti Haka, Patuhauhau. Ngā ika, ngā manu, ērā whanaunga katoa, koinei te tino kaupapa o te rā. Ko te whakaaranga mō ēnei kaiwhakaora ko te whakakotahi i te ngao i waenga i a rātou, e taea ai te hāwai i te arotau, te mōhiotanga me te tautoko a tētahi ki tētahi. Nā me e tika ana ki a koutou. Mate ki te tēnei hei ārai atu i nā hua kino kua tau mai nei ki tēnei ao, pēnei nā rū, waipuke, huripari, whākino hoki i te taiao. Kia Piki te ora ki roto i a ia. Ko ia hoki te penapena poipoi i a tāua te tangata, ko ia hoki te whāngai i a tāua, nē? Ērā āhuatanga katoa, kua tae mai ki te wā me āta whiriwhiritia e tātou. I roto i nā pōkaikaha o te wā e kore he rā i tua atu i tēnei, he ai ki te hunga whakapono hei ārai atu i nā huakino, kia puta ai ko te whakaaro pai. Inā e kore anō te rā 11 o te marama 11, o te tau 11 e kitea anō. Tini Molyneux, Te Karere.